ghe ni wa rọ. Ye gbe uwa. Ma ye. Ọ ma la vbe ne ẹdẹ na, ọmọ vbe dẹ vbe wa dele. Ẹ mẹ ta bẹ nẹ wẹ, ni Rosa ọmwa. Ya gba re kua. Osanobua, avbe ọghẹ, Zegbuwa. Ma ye. Avbe ọghẹ dẹ na wa dẹ rẹ, ọ nọ la vbe, nọ la nẹ dia. Iye wa dele. Igbe ni kẹ na ye otọ rre. Avbe ọghẹ dẹ na rhọkpa rhọkpa vbe amude, iran ma dẹ kpa. Ya ho ni o, Zegbuwa. Ọkpa ya kpa uwẹ odọ, ya ho e, ọ wo nẹ. A vbe gbe mu arrie owa. A wẹ na rre ebiebi na ya gu, na guọyọ. Akhuẹ khian ni khin o. I, akhuẹ. A vbe gbe akhuẹ, akhuẹ kẹn. Akhuẹ, i akhuẹ nọ a wẹ. Ọ ma. Sosa. Ye. Sosa, wa ota. Egbe wọ mwẹ nẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe mwẹ ya fẹfẹ, mi rhie ẹvbo, egbe wọ mwẹ nẹ, wọ mwẹ nẹ. Ẹ o, Ẹsosa. Ọ gha ode ma ha va. Ẹgbufọ kpa bọ wẹ. Ọ ghe uhunmwu na nia, a i lele vbe akhuẹ nian. Wa sẹ ọsae, wa sẹ ọsae. I gbe vbọ nẹ, ẹ ma gbe vbọ, ẹ mọ gbe. Iye sia e. Ovbi ọkhan nọ nian, dẹ na na rere nọ na ru, dẹdẹ na i biẹ vbe emwa na. Ghẹ ni na i ru. Ẹ dọ, ẹ biẹ emwa. Ẹ ye vbene ọ ye a rrie evbare. Ẹ ye vbene ukpẹ ye a rrie evbare. Eni ne bọdọn wẹ gbe wẹ viẹ ye uwu emwi na. Ọ rriọ, ọ rriọ, ọ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Ọ wẹ, ọ do wẹ ko ra uye ni. Ọ ma, Zegbuwa. Ma ye. Ọkẹ, ọ na rrie owa ivẹ. Awuye na miẹn vbe agbọn. Ẹ o ye, gia i gu mẹ ye rhie kherhe vbọ. Iye bu wẹ ta, wa ga rrie owa. Ẹ fi odọ. A lu ẹwẹ. Ọ rhie orhu ẹwu. Wa mu ekpọnmọ ku yan ru. Ma da gha gbọn. Hey. Ma miẹn agbọn, eso wa ba ni a wa dekun evba. Wa ghe o. Evba o dekun. Ya rrie owa, ya rrie owa, ya rrie owa. Ma họn, ma họn. Akpọ rẹ igho sun ẹ. Wa miẹn ọmwa pia wa mwẹ. U miẹn ọmwa gha. Wa gbe guan. Ẹ je gbe dunu, ẹ kue nuẹn. Iji. Ẹsosa, wẹ ya gbe guan ẹvbo na. Ọ nọ mẹ Ẹsosa mẹ ghe kue nuẹn. Da, ẹ je gbe dunu. Baba re. Sosa. Oye, oye. Wa yes. Oye. Ẹ nọ kpa. Ẹ nọ kpa. Yoni ku wẹ. A ta idanmwẹ. Sosa. Iwẹ ne wẹ te ori ma wẹ gba rọ zẹ vbe ọse. Owẹ mwẹ mwẹ. Kakabọ. U te ori ma wẹ gba rọ zẹ vbe ọse. Wẹ na wa ghe mẹ fo, mẹ nẹ Sosa. U na wu te ori ma wẹ gba rọ zẹ vbe ọse. Ma zẹdẹ emwi ya tama ruẹ. Ọ ye uyi na, ivbi na wa vbe gie ye, wa vbe de yi. U bẹghe wẹ nian. I khama eva wẹ Osanobua vbe lokun ya rinmwian wẹ, u ma zẹ yọ mẹ. U bẹghe na, u fa ẹguae vbe eke ne ọ ye nẹ. De emwi ọkpa ne uwẹ ghi gie ni vbe ọna na? De emwi ọkpa ne uwẹ mobọ wa gie? Ẹkuẹ, ẹjo, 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 u ma rrie. La ni sẹ, u ta lọgbe. Mẹ ta lọgbe. Kherhe kherhe a gu okhuo guan. Ọ na ku, ẹdẹ ọkpa ku yọ mẹ. Ọ ma nian. Yakpa. Zẹ u fẹ gua nẹ nian. Okay, de ọkpa ne uwẹ gie ni vbe ọna na. Ẹkpa nọ miẹn ọma, ọma ya ghẹ khian, khian. Sia. Saria na mẹ. Ma. Ye. Ẹni ọna ọfẹ. Ọmọ vbe tua. Te vbe ni ba. Ozegbe uwẹ wa tama wẹ ya fẹ ghe vbe a re. Uwẹ vbe ni ọ ya mẹ ya kpọlọ vberriọ na. Uwẹ vbe ba unu wẹ ma ka. Ẹko vbe si. Unu odọ. Na do rhie gie ovbi iye mwẹ ghẹ iye Iziegbe. Wẹ igho ne ya divbi gu ẹvbo usẹ nọ gberra. Ye, ọ ma vbe de miẹn ọvbehe. Ọ gha miẹn ne ọ ma vbe dẹgun mwẹ. Wẹ vbe miẹn ne ọ ma ne ọ dẹgun mwẹ. Ye, la wo wo. Erha ne I ye kẹn ni. Vbene I wa ya rrie ẹkẹn, I wa fẹko ye kue arrange vbene ikpọ ọkpa gha de fua vbe uwu izẹ ni. Iye ya rẹn o, ọmọ rhọkpa rhie obọ kan vbe ni o. Ughẹ. Iye rhie obọ kan o. Akhian. Ọ ma. Ukulọ yi, ẹko evun esi. Wẹ do vbe miẹn ọvbehe ne ọ ma ne ọ dẹgun mwẹ. Emwi a sa mẹ ebe ka vbe ghi. Osanobua mwẹ. Egbe Iziegbe uwa vbe iye vbe vbọ mwẹ. Emwi na ba mẹ ye yi na. Ha? Iran para mẹ kua. Emwi a sa mẹ yi. Kọyi. Kọyi. Osanobua na mẹ. Ma na. Kọyi. Ivie wo. Ọre uwa. Sister Zingbe o. Iye ru uwa. Ladian nẹ. Esusa vbe yi. Ru uwa. Kọyi. Esusa mi. I ka sẹ sa gba mẹ na ye kua odọ ni, emwi a ba mẹ de na vbe. Iye mwẹ wẹ ne I rhie igho na. Ne I ya de emwi kẹkẹ, ma vbe mẹ, medicine. Ọ wẹ sẹ ovbi iye mwẹ. Ọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Kọ yevbe. Kọ. Ọ ma ya ra rrie. Ẹyẹ rẹ. Kọ. Ọ ma na. Ọ wẹ sẹ o. Ọ wẹ sẹ o. Okay. Kọ. Okay. Tọmọ, ka ke gbe vbe o. Ya ka ma. Bye bye. Uki ne ọ de ọre roommate ọre ima. Ọ ghe igho ne ọ rrọọ. U miẹn na gualọ rhie mẹ ghẹ ugie khian wa khuẹ nẹ. Osanobua mwẹ, ọ bi yọ bi to. Wa khian na hẹ. Akpawẹ gua ru egbe iran na lobi egbe iran na si ẹre. I mudia na nian, igho rhọkpa i gu emwi. Rhọkpa i gu emwi. Iye, uki ne ọ vbe dee nii, ọ vbe school fees ọ ghi ma vbe school. E teacher ma wẹ ne ọ ma rhie rre, oghọghọ a ko tota ye owa. Mẹ ma ọnii mẹ tota ye owa, I ma vbe ro na vbe gbe evba asan. U gua fẹko rhie igho mẹ ya pay. Ẹsosa. A te ne te egbe te egbe vbe ne a ta ghan, ne uwẹ do abu yọ ghan. Mẹ mẹ miẹn khian otuẹn hẹ nian. Ha? Zẹ egbe uwa mwẹ. Wa zẹ egbe mwẹ. Wa zẹ egbe. Ha? Wẹ ne erha uwa ya wu, mẹ ọkpa okpia, mẹ ọkpa okhuo. Imẹ iyobọ. Iyobọ i gu mwẹ, mẹ ọkpa imẹ nọ. Ẹ ugbo ni ọkpa. Imẹ vbe rrọọ a na mẹ vbo. Mẹ vbe rrọọ imẹ. Wa zẹ egbe da ka mu school ni gọ nẹ. Na ma khian hẹ. Mẹ khian ye na kha wẹ, ne ima tota ye owa, ima ghi je school. Wa ghi mẹ o, imẹ a wa je school, ọ rhọkpa ẹ te ta wẹ imẹ je school. Te tua ya mọ mi igho, ikun ne na mi igho ni ma kan mwẹ, sokpan igho mi ye school mẹ. Ah. Sosa. Gu ma deghẹ wẹ ya ghẹ u ga nian. Vbene eva to zanzan rẹn. Ẹn mẹ mu, mẹ ke ya mi igho. Ya dẹ, ya ha si igho, osu ni zẹ vbe ọdiọn wẹ. Mẹ rẹn nian imẹ. Ha? A ma miẹn rhọkpa rri. Ne u ye mudia nẹ o. Emwa hia fẹfẹ wa vbe a rre exam hall vbe ẹdẹrriọ na, mẹ wa vbe a rre owa. Enọ ye Imẹ nian. Ela, school la, owa ebe la. Enọ ni. Ije wẹ school la. Arọ wa vbe tian. Arọ wa. A ni ni o. Mẹ nọ o. Ọtẹn mwẹ kọ. Wow. Vbene owa na wa ye vbe ẹghẹ ni, erriọ wa ye, ọ ma vbe fi vbe orre. That's good. Sister, u gualọ mwa? La nẹ mwẹ, iye Iziegbe uwa. Iye Iziegbe. Ijaje mwẹ o. No. Iye mwẹ nọ. Okay, iye ruẹ nọ. Okay. Ọ rre ugbo. Ọtuẹn vbo, Izegbuwa? Ọ rre ugbo. Wow. Iran eva gba rrie ugbo. Oh my goodness. Iran wa ye ye ugbo. A ma rre nẹ, a ye gbe ugbo. Esther. Okay, anyway, since iran rre owa, iran rrie ugbo. Eni mwẹ Ẹsosa, eh? Ọ i re okhan mẹ wẹ I sẹ emwa. Okay. So, vbe ẹtin Osanobua ya sẹ emwa na vbe akhuẹ. Ọ ma dobọ rre ẹdẹ. Okay. Ya tama. I gha dele egbe rre vbe akhuẹ. All right, take care. Bye. Ehe, ọtẹn Izegbuwa ne kherhe uwa khin vbe ẹghẹ ne wa sẹtin ni wẹ. Eni mwẹ Ẹsosa. Ehe, wa wan fo ne, you are a big girl, black beauty. Okay, all right. Sosa. Kọ, u gba ya je rẹ. Wa ti se. Wa rre nẹ. Sisa kọ. Sosa. Je. Ne ba lẹ nẹ. E je lẹ nẹ siẹn nọ. E je. Okuku ọkpa kọlọ wẹ sẹ na. Wa miẹn ne okuku. Ọ ghi mose. Ọni zẹdẹ ovbi ẹvbo na. Vbe okuku. Da nọ mu yẹn gualọ. Uwẹ, vbene ọ ya guan. Izegbuwa. Ẹ na, uwẹ yẹn gualọ. Sokpan, ọ te sunu ye ne o, ma ye ne irẹn rre. Sẹta ma mẹ ne ma ye rre. Wẹ ọmwa nọ do tu. Vbe ra mọ miẹn unu yẹn. Ẹ mọ ma vbe do ye bread. Ẹ mọ ye yo dẹ. Ije, mi ne okuku ni ya guan, ẹ tọ bi ju dẹ. Wọ gualọ. Eni Izegbuwa. Sokpan wẹ iran dẹ gbere o, wẹ iran dẹ gbere. Ọmọ ne ba e fi ba e. Abi ota yi ne ba e fi. Wa la rre na wa ri, wa do rhie vbe kitchen vbe dia na. Ya rhie ba la, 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 la. Arọwa vbe tian. Ani ghi ko. Arọwa. Hey! Come on, Papa. Come on, come on. Ẹsosa. Papa. Ẹsosa. Ah, Ẹsosa, u mwẹ gbe. Izegbuwa wo odọ. Wẹ wẹ ko rre da, mẹ wa guan vbe bẹsi, ọrọwa ọrọwa, ọmwa rhọkpa ma khuẹnrẹn. Ne uwẹ na wa rre na, ẹko sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. Ẹyẹ mwẹ ghe ọmọ. Ẹvbo ebo ma. Ọvbokhan mwẹ wo, I na wẹ ne I ghi oko wa vbe dan dọ ọkpọn ọvbo vbe dan. Ọ rhie ugbo odọ, ẹwẹ ne ya fi yan rre, ma ghi vbe mwẹ yan vbe owa na ne ọ viọ rre. Rhunmwuda mwẹ sẹ ne ọ rre ota nẹ. Ẹnẹ ne ọ fi yan rre, ma vbe miẹn ilo. Okay. Ko yọ. Kọ baba. Baba, wẹ vbe winna wẹ ya na. U te vbe a tie mwẹ vbe asẹ ruẹ, ọ ghi vbe kpẹ, I ma i vbe rẹn mwẹ wẹn. Baba, wẹ vbe winna wẹ na. Vbe ọghọ ni vbọ, enọba ne I ya tie wẹ, ẹ ghi yo, ọ si ẹte ne I ya tie wẹ. Ọni gele oghe, uwa sẹ ọkpa ni, nene phone, ọ na vbe do rhia. Mẹ i te wẹ ne I wọ vbe ima ghi vbe I miẹn nene nọba. Kọ ọmọ. Baba. Ah, wẹ lagodi oko. Gu mwẹ ya kie, gu mwẹ ya kie, iyan ya viọ dee. Wa vbe miẹn viọ ye owa vbọ. Baba, laghe, laghe. Wa jọ ye evba ni na. Eni ma wẹ. Koyo, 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 koyo. Lucky, vbọ sunu? Ọ ma wu vbe ẹgbẹ uwa. Gu mwẹ guan. Wa na guan vberriọ yi. Osanobua wa mẹ da, ọ ma wu ẹgbẹ ma rẹn. Ẹhẹn, vbọ ghi sunu na? Ẹni gie ni wa o, ya ni ke ni a, Sosa. Ẹ Sosa, vbe leke? Ugbẹn vbe fan wẹ vbe le vbe ẹdẹ. Ewẹ ye rrọọ, ra vbe fo nẹ. Hàn? Wẹ ka do ka na ni ke na ni. Itẹmwẹ, ma wẹ wọn wa tẹmwẹ FIFA. Mẹ ka mu wẹ dẹkun FIFA. Ni wẹ ya, Wẹ rhie obọ ka gban mwẹ aro yo. Ẹko ma ka bọ rhiẹnrhiẹn mwẹ vberriọ, zẹ vbe ọse mwẹ. Hàn? Ẹ ni dẹdẹ vbe dọn vbe juẹ, I wẹ tama wẹ. Ẹ ma nu aro yo. Are, wẹ vbene wẹ je, I khian gu wẹ gbe. Wẹ gu okhuo guan, ne u ye ne ọ rre uwa, wa rẹn emwa na ma gbe ota ya khian, ne uwẹ do a mu owẹ ba aghọghọ la. Ọni mẹ, u gele ọmwa agbọn yeye. Lucky, u gele ọmwa agbọn. Ọma. Ọ ma zi emwi agbọn. Iwinna okhuo wa mu wẹ. Hàn, ọ wa kebọ wa mu wẹ vbe ẹvbo na. Vbe ọ ghi sunu na? Hàn? Wẹ a khian, ọ ma rẹn wẹ aro ne ọ ma lele okhuo ọtẹn yan ya. Wẹ ovbi ẹto. Ẹ o, vbene uwẹ gua gele wa mu sẹsẹ na nian. Iwinna okhuo, ọ ghi wa vbe mu wẹ a. U mẹ ọ wa du ẹtọ. Ọtọ, ọmọ, ọtọ nẹ. Ikpasua nẹ, gbọn ẹ. Kọ imẹ. Okay, Asosa. Wa ghi ye? Mummy, ẹvbo ebo ghi ye. Kọ. Aye wọ ma gualọ mwẹ na, wa ghi gualọ mwẹ, a i rẹn mwẹ. Dọ, wọ vbe wa ta, wọ ye mose mose. Ne wẹ, Asosa, wa ni, owi mẹ ni zin gbe gualọ. Ọ wẹ hẹn, ne wẹ, a ma ya yo dẹ. I ma wẹ nọ mwẹ. Mummy ko. Vbene I ka ta ẹse, vbene uwẹ ye vbe ta na, rhirhi wẹ u ma ya rre owa na wẹ wa ye rrie ugbo na wẹ a, ke ẹghẹ nian wa ye iye ugbo. Ne I so do a, ọni rre ba. Baba na nian mu mẹ ni ẹghẹ rọ na mu rria. I na wẹ, wẹ wẹ ẹdẹ ya ẹkpitan wẹ, uhunmwu ne a ya wẹ ọvbokhan. A fian fua. Ẹhẹn. Fian fua. Ọ ma wẹ ẹse vbe owiẹ. Ọ rhie ẹvbo da, ẹvbo ota. Ẹghẹ ne iye mwẹ na rrọọ vbe ẹghẹ nii, iyobọ ne u gha rhie ne ima, I ma mianmian. Irẹn wẹ ọ surprise, ọ wẹ te I ye kherhe vbe ẹghẹ ne I ma mianmian, ọ ye iran ta wẹ uhunmwu ne a ya wẹ ọvbokhan, a fian fua. Vbe uwẹ vbe ẹghẹ ne I gha rre agbọn vbe ẹdẹlẹ na, iyobọ ne u gha rhie ne iye mwẹ, I ma mianmian. I rre vbe ẹdẹlẹ na do san wẹ ẹse ye. Baba na nian, I ya mu izin gbe uwa. A rrie ẹvbo ebo. Ẹ o, mudia nẹ, ẹvbo ebo mẹ rrie na. I ma rẹn sha o, ọ ye na mẹ ghi emwi na ye ye. Ne I vbe do a rre ẹvbo ebo. Wa vbe mu wẹ, wa vbe. Ẹvbo ebo. Asa wẹ si u. Ẹvbo ebo na. Sister, wẹ si. Iye ghẹ, I ghẹ te wẹ na ne a send igho gu uwa vbe every month. Ẹmwẹ amount of money ne iran gha rere ne u sẹ uwa lo. So vbene iran wa wẹ mẹ mu izin gbe uwa nẹ. From there, ọ vbe a help uwa ni kẹn. Ọ sẹtin vbe mu vbe sẹtin ne kherhe kherhe na vbo ye. Ẹsosa. Ẹhẹn. Ẹsosa. We have a journal, you know. Hey. Sister, wẹ si. No, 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 no. Mommy, Pegbe, don't do that. Ah, no. Mommy, Larina, emwi ya mu wẹ ru ni je ne ma mianmian. No, no. Ẹ ta ki uwa nọ sẹ mwẹ. Eu, uwu, ugbe. Ọ gha rre agbọn nian, a ghe do ma mwẹ ovbi ẹre. A sẹ Osanobua na khin na nian, ne ọ do khin nọkhua na. I te ki uwa nọ sẹ mwẹ rre agbọn. Uwu diyi. Osanobua vbe wẹ nẹ wẹ ẹdẹlẹ na mẹ vbe ma nẹ. I khian sẹtin mianmian wẹ, vbe uwẹ vbe ẹghẹ nii. Okhian mwẹ ghe, okhian mwẹ ghe a na gu mwẹ dẹlẹ na. Ọ zẹ ghi ma miẹn vbe a re na. A kevbe miẹn ghi ye mwẹ ye egbe ni. Ẹ o. Sister. Iye. Sister. Mẹ vbe do a rre ẹvbo ebo. Ize gu wẹ mi kere na. Ọ ye vbe na je. Ẹ, wa sẹtin ne kere na wo. Ya vbe mu wẹ, wẹ wo ya họn awọ, kpọkpa ni ka mu ize gu wa ne ya vbe mu wẹ. Iye, wẹ a vbe yo. Iye o. Rrie ẹvbo ebo. Ọ ma ẹghẹ mu bọ rẹ vbene I ka ta wa mu egbe wọn. Next week a khian mu vẹ. Ina ga ẹdẹ ni bolo ye ye. Ọ golu kpo ni ọ ma sẹ. Wa bẹ nọkpa ni, ọ kẹ nọkpa ni ghere ni, wa nu ni rhie ladian mẹ. Ma miẹn, ma miẹn, kẹ mẹ kọlọ wa sẹ. Ẹsosa, ọ miẹn, Ẹsosa miẹn. Ẹ miẹn nọ miẹn o. Ọ na, ọ ma gbẹdẹ, ọ vbọ nana. Ya fi bu atin. Ṣé gbọ? Ma ye. Láì rẹ, ẹ gbàgbọ́ ni, ó dayọ̀ mi. Ma miẹn. Ọmwa na do ru iyobọ ne ima na. Ọ do ru iyobọ ne ima na. Lahọ, imẹ. Lahọ. Ẹmwẹ wẹ sẹ ne ọmwa, ẹ i da ru. Ẹjọ, ọmwa de ne ọmwa. Ọmwa ne ọ kherhe, u ye ọghọ nẹ rhunmwuda. Yọ zagbọn ne ọ ma rẹn. Avbe yo ya tọ ne ima, ọmwa wa ke igue emwa na, ne ma rrie ẹvbo ebo. I rhie ọghọ nẹ o. Abọ. Iye, ye I gha dẹ nuẹn. Ọkpa nọ, iye a gie wọn wa yo. Ugbẹn sẹ emwa na nia, mẹ a wa tie irẹn. Wẹ so sa, bu mwẹ rẹ na mi rẹ. Ẹkpa egbe evba ni, ẹ yo. Wa sẹ ẹvbo ebo, eh? U dẹ bata ne ọ yo ni, u dẹ gu mwẹ mọ. Osanobua mwẹ. Ma miẹn agbọn. Ma miẹn agbọn. Gbe wa wọ mwẹ. Wẹ vbe gi mẹ ka vbe sẹ odọ nẹ. Ah, irẹn wa sẹ. Mẹ kpa vbe owa nian. Mẹ kpa vbe owa, wẹ mẹ a di bata wẹ. Irẹn wa sẹ. Ya dẹ. Ah, ire ya na. Mẹ sẹ ọna mẹ a gi wọ, wẹ ti yo. Ọna na fi werriẹ. Ike tobọ yẹn ghi wa ya. Wa. A fi werriẹ wọ wa. Ọ wẹ ya dẹ. U ma na ye uru mẹ, tie ẹre wẹ, zẹgbe uwa vbe mwẹ. Ẹsosa a gbe wan o, ọ ma ye unu o. Iye, iye. Eh? Ọ wẹ nọ rrọọ. Vbene wa vbe rrie ẹvbo ebo na, wa mu egbe, uwa vbe suẹn khama emwa khian ghẹ, mu egbe ẹvbo ebo, mu egbe ẹvbo la, wẹ tama ọmwa rhọkpa, tama ọmwa vbọ. I ta o. Te I tama, gberra vbe iye mwẹ ọkpa. Eh? A wu unu tama ọmwa, ọ mu egbe ẹvbo ebo, uwa tama ovbi ijuẹ. Ẹre ne usun ne uwa na wu unu wẹ tama, ọ ovbi ijuẹ ni vbe khin. Gbe wa wu. Ọ wu wa ovbi ijuẹ na, mẹ mẹ ke uwa na miẹn egbe o. Ya. Kọ wa ovbi kherhe, ovbi iye mwẹ, kọ wa ovbi kherhe, ovbi iye mwẹ. Ya, wa khu ovbi iye mwẹ hin egbe rria. Ẹ o. A ra, wa khu mwẹ hin ovbi iye mwẹ egbe rre. A wa. Ovbi iye mwẹ nọ. Ya, kọ wa wẹ emwi, ovbi iye mwẹ, a kọ wa wẹ emwi, ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ rre owa. Ovbi iye mwẹ vbo, iye ta rhie mẹ. Iye zie gua. Kevbe ovbi iye mwẹ. A gha si egbe ta rhie. Kevbe ovbi iye mwẹ. Kevbe ni. Ẹko, ẹko, egbe bana yo gbe. Ẹ ka wu wọ die mẹ. Ukpọlọ mwẹ nọ, wa ya vbe khian bread na si fi ya mẹ. Ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ. Gu mwẹ guan, vbe ọ vbe rhuọ nunu, unu ta na. Degbe owọ, owọ. Egai wa gha nọ dẹ. Egai, egai. Egai. Egai, ovbi iye mwẹ. Ovbi Ezegbuwa. Ẹvbo ebo, a rrie ẹvbo ebo. A ma rrie ẹvbo ebo. A ma Ezegbuwa rrie ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Ọse mwẹ ne ọ fi ya vbe ghe ni, ọ si kankan ma wa khin. Si kankan ma wa khin. Ọ fi ya vbe ghe ni. Ọ na do tie ọda agbọn rre. I na wo wiẹ ota rrie. Ẹ, ovbi iye mwẹ. Ẹo, iye egbe mwẹ ya ghọghọ nuẹn. Erhunmwuda ọ gha ma ni bata, ọ na ma ni nọ gba. Ọ gha ma ne uwẹ, ọ na vbe ma ne imẹ ne ovbi iye. Iye egbe mwẹ ya ghọghọ nuẹn. Ghọghọ nuẹn ovbi iye mwẹ, ọvbokhan ni ọ khian wiẹ nọ. Ẹmwẹ idobo, ẹmwẹ la ẹmwẹ idobo vbe rriọ. Ọmọ ni. Iziegbe, emwi ne a ghi ya yan agbọn vbe ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ni nọ rhie ni. Ọmọ, igho, ukhuegbe, emwi ne okhuo ya sẹ okpokhuo ya fẹfẹ, ọ gha ya sẹ okpokhuo vbe ẹvbo ebo ni. Ẹmwẹ idobo. Isẹ. Ovbi iye mwẹ ghọghọ nuẹn, ghọghọ nuẹn. Ovbi ọse vbene iran vbe ma. Ovbi iye mwẹ, u ma mẹ ye. U ma mẹ ye. Wẹ, ọ gbe mwẹ. Ẹ wa jẹ ki mwẹ ma na miẹn igho ya wẹ ki. A tu wẹ de vbe iso wa ni. A ma wẹ, a wẹ, ọmọ wa vbe igho kẹ mwẹ. Ọ rhie vbe yosẹ, vbe yosẹ vbe iye mwẹ. Ọmọ vbe iye mwẹ ghẹ. Ilẹ wẹ do ta, tama wẹ. Wẹ se, ọmọ wa na khin. Ẹu! Sa wẹ se o. Ọmọ, a mẹ gbe wa zẹ kpẹ vbe iye. Ó do arukpe wẹ bo ni a vbe tie ẹre si bo. Imẹ sunu ne imẹ na gba kpa. Iye wa, ya wa mu ghe wa kede. Uwa kede. Mi ye mwẹ wa. Mi ovbi iye mwẹ. Mi ovbi iye mwẹ. Iye wẹ a wa mu mu gie. Ọna wẹ na wa ghọghọ na. Ya dige mi ya. Nọ ma nọ ẹvbo. Nọ ma nọ. Ọ ma o. Ewa mi sa izin gbu wa do. Kọye. Ọ ma, bye bye o. Okay. Iye, wẹ na wa do obọ ka gban. Ovẹn bugbe, ovẹn na ne uwa tua na, ogboghian mwẹ wa yọn. Iya. Iye a ye, iye gine miẹn iye Esther Ziengbe ban vbe ide. Irẹn wa ghọghọ khian, I na wa ye vbe ọ sunu, ọ wẹ irẹn wa da kpa yan uwu ima rre na. Ọ sunu. Ọ wẹ ovbi irẹn rrie ẹvbo ebo. Emwa je siẹn ọ da kpa ra. Ovbi irẹn rrie ẹvbo ebo? Dọmọ ne ọ khian ghi muẹn. Ma Ziengbe ovbi ẹre. Te tuma rẹn. Ọ wẹ ọmwa ne irẹn ka wẹ ẹse na. Ovbi ehun ibiẹka eso rrọọ, wa wẹ ẹse, wa ru emwi, wa oghẹ. I na do wanrẹn irẹn ghi mwẹ ye nian. Ọ wẹ emwi ne iye Ziengbe gha ru ne iye irẹn vbe irẹn wan dee, ọ wẹ irẹn khian do san iye Ziengbe ẹse ba, ọ khian do ye irẹn mu Ziengbe a rrie ẹvbo ebo. Iyo, Esther Ziengbe wa rrie ẹvbo ebo. Ighọghọ ni o. Iye, vbe na tota rrie obọ ka gba mwẹ, wẹ ghọghọ. Udu ọgbọa, wa sẹ ẹzọ ni ma vbe ovbi iye mwẹ. Iya, ẹni ta kherhe na. Vbe ghi gua gbọvẹ, ẹghẹ ne ovbi iye mẹ ni, vbe ivbi ẹre ma rẹn wanrre, ne ẹmwẹ uwọnmwẹ, uwọnmwẹ kherhe ọ ke epọtọ ghi iran, ọ khiakhia, ọ do mu ye ovbi ọkpan mu ne iran, rẹn si biẹ, ọ si biẹ khian ẹre, ugbẹnso ivbi ẹre ni vbe, sokpan ne ivbi ẹre rre. Ẹhẹn, vbe a wo gie ọ ta rrie ẹre. Ne evba wẹ ẹse, ẹmwẹ ma rrie ẹre. Vbene uwẹ wa ya wan, wẹ wa rhie obọ ka gban mwẹ, imẹ te wẹ mwẹ emwi ne ọ sunu. Wa la owa. Bẹdẹ ma na rre. Iya, ẹni ta kherhe na. Imẹ te maybe u ghọghọghọ, Esther Ziengbe rrie ẹvbo ebo. Iyọma. A khian na gba ẹnẹ kọ ma giẹgiẹ do. Ọghọ na susẹ wẹ sẹ ne ivbi agbọn khian ore evba. Te imẹ vbe oni mẹ vbe a ye vbe ovbi iye mwẹ ni. Mẹ vbe gua wẹ sẹ vbene vbe a ru. Erhunmwuda ọmwa wẹ vbe dan. Ọ rhie. Sa wẹ sẹ. Ima khian kpa na. Ẹhẹn, wẹ vbe uvbi akun khian na vbe ọ na khuẹn mwẹ. Ukpọn mwẹ ru wẹ. Jesus Christ, wa khian ya o. Ha, ẹni a yọ vbe asọdọ, a yọ vbe odọ. Oh my goodness, wẹ khian lọ na nọ na ẹmwẹ use. I wa sẹ ko ya wa the new luggage, ne wa dẹlẹ ukpọn ọgbọn yọ, na ma. Ghe mu ni lọ ẹmwẹ, ne vbe a gbe wẹ okhuan. Ọ vbe a lọ na nẹ. Sister, na gie. Ka jọ ni. Ukpọn wẹ a dẹ ni mẹ vbe odọ, wa gha wa miẹn ban na, ẹ size mwẹ. A vbe do a gualọ te nọ khian vbe a sili fit. Okay, ọma, nuẹn do wẹ ma kue nu mu. Ọma, wa la rọ nuẹn wẹ ma kue nu mu, wẹ wa mu. Ẹhẹn, mummy, vbene I ka tama wẹ, sẹ ghẹ fian fian ma wẹ. Ẹ ọmọ ne u ma rẹn, ẹ ọ do rhie, ẹhẹn, uwẹ mwẹ, you know. So, ẹ wa la vberriọ wa. Ma wa tuorre, promise wẹ, I wa rhie call nuẹn. Black Beauty, ẹ wọrọ iwọn, ma wa tuorre, I wa call uwa, okay? Come on. Sa wẹ sẹ. Kọ ye. A tie wẹ. Bye bye o. Bye bye o. Ọni sẹ na vbe viẹ ye oghọghọ na khin na nian. Bye bye. Iye, bye bye. Ah, wẹ mi go say. Ivie, iran wẹ iran tie vbe iran koko ni. Ikpẹdẹ ne mẹ wẹ gba ta ni nian. Ikpẹdẹ ne mẹ wẹ gba ta. Uwẹ ni gha ye girlfriend mwẹ. I ghi kue. Ẹ di ma ta. Sosa. But I mean, I kue yọ na. Wẹ te vbe Osa ne u ku mẹ ya rọ ne very papa. Ẹ i mẹ ọkpa ọvbe leke ọkpa rẹ ẹvbo na. Vbene I ghi kue ni, u vbe ta ye ọghọmwa vbe, wa ghọ nian kue, gha ghọghọ rre, bọ yẹn kore. Ọni sẹ na. Mẹ kue ni, u ma miẹn wa si amẹ na. Ẹ ghi ma. Ọ ghi si amẹ. Lucky, I ghi kue, sẹ nẹ. Mu fi ẹmwẹ iye uwẹ, iye mwẹ nọ. Ẹ si mẹ owẹ ladian, baba wẹ na. Ẹ si mẹ owẹ ladian, baba okhuo. La, ni sẹ, ẹ talọ, ẹ talọ, ẹ talọ, ẹ si mẹ owẹ ladian. Miẹn wẹ wu, wa wu. Osa ghe mẹ. Zọ eva wa gba gbalaka na. Ma ze, ze wo. Zọ eva gele wa gba na. Ọ ma rẹn ẹvbo. Zọ eva wa gba na. Ye. Iran ke wẹ iran ni mu iran ne odukhunmwu na, ọ wa rre ẹdẹgbe, iran wa kpa vbe na, akhuẹ iran wa kọlọ wẹ iran la wa ni. Ọ ma, koko ẹtin. Ke odu rẹ rhirhi fiọnfiọn na, ẹmwẹ rẹ mi dobọ wa yo. Ẹdẹ wa ma fi dọn, a ya bi. U ma wẹ emwi dandan vbe ọmwa, vbe ẹvbo na da ma wẹ emwi dandan vbe sunu da o. Wa koko orhiọn, koko orhiọn. Ọvbokhan ni ghi zẹ vbe uwa ne u ma ni, erha rhọkpa wẹ, ẹmwẹ idobo. Eke ne ọ rhirhi a je ọ furre nọ nẹ, eke ne ọ fu, a na rẹrẹ. Ẹfianfian ma rhie uwa na khuẹ. Wọ? Sẹ u rhie evbare o, wa khuẹ ne okhuo na ya furre. Wọ? Erha rhọkpa wẹ, ẹmwẹ idobo ọvbokhan ni. Ovbi deghẹ wa re kua gha, iran mu mu ne ọ rhie ọmwa mẹ bẹghe. Hello. Ana khin? Eh? Sister Izegbuwa. Ko sister. Egbe wa rhan mwẹ, sister. Osanobua nẹ. Hey! Osa wẹ ẹse o. Ghe, iye wa fiọnfiọn ima kẹdẹrriọ, a dẹ nọ wẹ ima ghi yẹn mwẹ wẹ. Sister, vbe obọ wẹ wa ye na, ima vbe wa guan na. Osa wẹ ẹse, mẹ rrie owa, iye gie mwẹ gie ọmwa ni a miẹn igho rrie gie irẹn. Mẹ wa rre odẹ, mẹ rrie owa. I te wa mu efo gie. Iyo, sister, Osa wẹ ẹse. Hello. Hello. Izegbuwa mwẹ nọ a? Kọye. Izegbuwa mwẹ nọ. Mẹ nọ nia, Izegbuwa nọ. Wa ye, wa ye. I rre Germany. E Germany. Ẹ ye. Egbe rhan mwẹ. Egbe rhan mwẹ, egbe ba rhan mwẹ. Irẹn mwẹ wẹ nẹ, egbe rhan mwẹ. Egbe rhan mwẹ. Egbe rhan mwẹ, irẹn mwẹ wẹ nẹ, irẹn mwẹ wẹ nẹ, egbe ba rhan, afian, afian mwẹ, afian otọ. Egbe ba rhan mwẹ, egbe rhan mwẹ. Kọye, I wẹ ne uwa vbe voice mwẹ. Ya wẹ egbe te wẹ later, because emwi ne I khian wo owa. I wa ma, I ma, I ma. I khian zẹ kpẹ o. Bye bye. Yo, yo, mẹ. What's up? Omi ye, omi ye, ye, sáré mi, sáré mi. Hey, isi to bọ mi. Ẹkún ẹ bọbọ, ẹkún ẹ bọbọ, ẹkún ẹ bọbọ. Isi bọbọ, isi Izegbe wa tie mwẹ. Izegbe tie mwẹ. Izegbe tie mwẹ. Ko, bobo. Bobo, I mu ẹ, bobo. Wẹ ti mu ẹ, bobo. Mama ti mu ẹ, bobo. Bobo, je. Vbe iye mwẹ. Vbe iye mwẹ, ghọghọ nuẹn, vbe iye. Hẹu! Ọ na gele wẹ, hello, iye. Ẹsosa wẹ, iye miẹn, Esther gbọgbọ na, Esther. A yan Esther. Wẹ miẹn, sa Izegbuwa wẹ hẹn. Ẹna mẹ. Izegbuwa mwẹ. Izegbuwa nọ mwẹ na hẹn wẹ hẹn. U hẹn emwi ta mọ guan iyuẹ. Ọ wẹ, Izegbuwa wẹ nọ hẹn, ovbi mẹ wẹ hẹn. Ma nọ wẹ vbe imẹ deba ne u keke, u ke kpa vbe ẹvbo na rre. U ya gele ghi rẹn nọ. I nọ ẹn na, Izegbuwa mwẹ na khin na. Izegbuwa ghi mẹ na khin na wẹ hẹn. Izegbuwa ghi mẹ na khin na wẹ hẹn. Ẹkpọ ọmọ ọghosa o, ọmọ ọghosa. Ighọghọ nuẹn vbe iye mwẹ, ighọghọ nuẹn. A dede kpẹgbe wẹ khian, de fi kpọn werriẹ gbe. Ibu ẹdẹ wa. Ovbi iye mwẹ o. Ighọghọ nuẹn vbe ọmọ dede. Ẹse, Ẹsosa. Ya, ọmọ na wo. Sosa. Ma je kọye. Iwe te ma me yere, kọye. Yo. Je, ugbe wa jo wẹ kpa lọ sa na. Iye rre vbe gualọ wẹ lẹga wa ya fẹ, ma miẹn wẹ. Iya miẹn ovbi iye mwẹ. Egbe ma ra. Egbe ra. I ya tama rẹn wẹẹ, irẹn vbe Izegbuwa nọ ẹre. I ya tama rẹn, gu mwẹ ghọghọ. Je. Ẹ o, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ wa rhirhi uwa wo owa na, uwẹ wa tama ovbi iye. I tama rẹn, ovbi iye mwẹ. Je, je, ẹmwẹ ovbi iye na, ẹmwẹ ovbi iye na. Wẹ na ovbi iye mwẹ nọ? Ọ vbe dọ sẹ ovbi iye mwẹ. Ẹ o. I ya tama gu mwẹ ghọghọ. Ke do ra dee nẹ, I ma hẹn vbe Izegbuwa. Orhiọn rhie dede, erha mẹ rhie dede. Vbene imẹ mu ẹre, orhiọn mu ẹre o. Vbene imẹ hẹn ẹmwẹ ọnrẹn na, I ya tama wẹ ovbi iye mwẹ, I hẹn ẹmwẹ ọnrẹn nẹ. Ọ gu mwẹ ghọghọ. Orhiọn mẹ kere mwẹ sitọ. Iyọn nẹ je. Iyọn nẹ, ovbi iye nọ. Ovbi iye nọ. Ovbi iye. Ẹdẹ ọsẹ yọ ma. Ọ ma, avbe iran ni ovbi iye. Ede ma mẹ ye. Ọ ma wẹ wẹ ovbi iye mwẹ la. Zẹgẹ mọ na mẹ rẹ. Ya, ma mẹ rẹ nẹ, ya te ba na. Amarogwa. Amarogwa. Ani ki o. You want to know? Pardon. Come here. Oye, sẹ dọmọ sa. Baba. My mommy ọkpa na te ye Iziegbe. Ye Iziegbe. Jaje mwẹ o. Ẹ, ọna ma wa nọ. Ẹ, je mwẹ nọ. Sa wẹ sẹ kọ. Na ne wẹ gu mwẹ. Ye. Ye. Ye, dogo ma nọ. Come on, mi baba. Come on. Mami, la ko wẹ ye Iziegbe. Amen. Ya ye mwẹ. Ina ma wa nọ sa wẹ sẹ. Wa vbe kọ wẹ sẹ. Come on, mi. Oje. Iya kpa ma ye vbe, akode ma ye vbe odọ. Vbe odọ. Kọje. Kọ baba o. Kọje. Ọ gie mwẹ wa gbe ni do miẹn wẹ. Wẹ sẹ baba. Kọje. Kọ baba bo khian. Iyọnje. Ye wẹ egbe rran ẹn. Akabọ. Egbe rran ẹn. Wẹ wa rran ẹn. Ọ gie mwẹ wa gbe ni do viọ emwi eso nọ. Do rhie emwi eso nọ. Kọje. La ọghẹ ne u da ise igho ọre uwẹ, ne u manage ẹre. Kọje. Kọje. Ọ manage ẹre. Kọje. Ẹ o je wẹ sẹ wa tọ. Sokpan ẹghẹ kẹ, emwa bu ne iran viọ emwi na. Ẹ ni ẹko a la khian. Ọ ma je, I ma he ji uhunmwu fo, ne I viọ emwi, I ma ji uhunmwu ne iran gie emwi fo. Si avbe meet up. Come on. Ẹko. Ẹwẹwẹ. Iye vbe ọghe Osa rhie mẹ. Ọ vbe, irẹn vbe wa ẹre. Wẹ wa miẹn imẹ ne uwẹ miẹn Osa rhie mẹ. Ọ wa ẹre ne ọ pian. Odẹ i wa ẹre. Ovbi ẹre a gbe, ọ gha mwẹ gbe, ọ ya do wa. Iye vbe ọghe Ẹsosa. Ẹsosa. Ọre owa. Ẹsosa. Agbode. Eo, ọsọ ovbi mwẹ. Imi ọ ghi gba ku na. Ẹhẹn, irẹn ọkpa ye. Iziegbe, Iziegbe nọmọ nọmọ. Ivbi ẹmwẹ vbe iye mwẹ. Ẹ na wẹ ne I sẹ edian. Ne I sẹ edian ghẹ. Orhunmwu ọkpa rhie ne ọ rhie vbe iye mwẹ. Ko vuọn mwẹ. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Ovbi Iyọmwa. Ọ rhie gu mwẹ Izegbuwa, vbene kherhe gu mwẹ. Ẹ na wẹ mẹ ọkpa te ivbi yọ te kada. Na vbe rhie gie ovbi iye mwẹ vbọ, ne ọ vbe ra. Mẹ ọkpa. Eo, ovbi Iyọmwa yi dobọ rre ovbi ọmwa. U mi dobọ ovbi iye mwẹ. Wẹ sẹ. Izegbuwa ne ovbi mwẹ ni. U mi dobọ. Eguan emianmwẹ gbọghẹdẹ ẹre rrọọ. Wẹ ne iye ne ọmọ vbe rhie evbare ke ẹvbo ebo gie, u na vbe ra mwẹ ẹvbo gie ọdọ. Wẹ wa vbe rhie gie ovbi iye mwẹ. Wa sẹ ma wa gbọn ọmọ ni vbe bi. Wa miẹn ọmọ ni ya ghọghọ ovbi iye mwẹ, wẹ sẹ. Iyọmwa yi dobọ rre ovbi ọmwa. Wẹ sẹ ovbi iye mwẹ, ne ovbi iye mwẹ. Yo. Sosa. Wẹ igho ne ọ tuẹn rhie vbe ẹdẹrriọ. Wẹ kpọlọ. I gha rrie, ọ ya si school ni. Ẹfẹ ọgba sun school. Wẹ ọkpọlọ ni igho ma ọkpa kan, ighe evbare nọ. Ma ti rhie fo. Ne uwa ma ghi ye. I na rhie vbọ na rhie gie ovbi iye mwẹ, ne ọ vbe ya rhie evbare ovbi ẹre. Wẹ sẹ iye, iye, ekhu wa kakabọ wa rhie emwi ye emwi school khian te egbe a rhie na, iye wẹ sẹ. School nẹ, ya iwe ne u owiẹ, u vbiẹ sẹ ogi hin yo, wa bu kpagbe, hi, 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 school, hi, school, ye late, ye late. Wẹ ma na gu wẹ ni. Ya gu wẹ, ya wa lele a yo. Ẹhẹn. Iye, ọre si epiọn ẹmwẹ na. De ne mu nẹ. De ne, Mister Zebua. Zigbo. Eo mwẹ. Zigbo wa mwẹ. Kọ mwẹ egberra wọn. Ivba ma, ivba ma. I rhie isi piọn, iyo iga ikherhe nodẹ. Mwẹ. Kọ mwẹ. Egberra mwẹ, egbe vbe rran wẹ. Wẹ sẹ mwẹ. I miẹn ọẹn, ohogho kpẹkpa. Ọ tae, ọ fua khekherhe. I miẹn ọẹn mwẹ, I miẹn ọẹn mwẹ, I miẹn ọẹn mwẹ. Ẹhẹn, igho gha rre uwẹ, I miẹn. Ah, e manage ni, avbe igho ni khin, avbe igho ni, avbe igho kherhe. Avbe manage mwẹ wẹ si. Obọ i gbuẹ, obọ i gbe mwẹ, egbe a họ ne bi o. Inu gualọ rre obọ a miẹn ọẹn. Kọ mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, iyọn mwẹ, iyọn. Irẹn vbe ghẹ Aisọsa, e madam wẹ kha. Ọ rhie ẹki mwẹ, iyọn mwẹ. Ọ rre wẹ do, la ọ mwẹ, arriọghọ nẹ. E madam mwẹ ọ kherhe, ikpẹn te ọ khan biẹ ne ọmwa. Abiogega a tie ọvbokhan mwẹ, la ọ, arriọghọ nẹ, rhunmwuda a i gbe ne ọ wẹ ọmwa rre, ọ ne ọ wẹ sẹ ne ọmwa, a i gbe. Wẹ sẹ mwẹ, ọ rre wẹ do, wẹ sẹ. Tama, tama ẹghẹ ọnii nian, tama. Ifianẹ, wa ta, wa ta, gbẹdẹ ru ibata ne fian, ru ibata gun, ibata gun. Ne uwẹ unu agba. Wẹ ne wa te otọ. Ẹ ta wọ, ẹ ti guli ẹ ko ki gbe na wọ, ẹ. Ki gbe wọ, ẹ. Ya sa wọ bo ni ke na wa agba. Ọ, mo fẹ ma ku ẹ ti pa pa ri ya pa ma, ẹ. Iye, pastor ne ọ da rhie ẹvbo na. Church na ta ke mu eri, ọghe ọgbọn na ta ke. Iyo. Mu pastor nọ rre evba. Ra mwẹ. Come on. Saguẹrọ o. Come on. Kọra. Iye la, vbe owa gha ye na? Vbe owa mwẹ. Owa na wa ghe. Na wa ghe ni. Ọni owa. I gha sẹ evba. No, baba. I vbe do gu ẹre kpokpo uyinmwẹ ọma, I vbe do kpokpo uyinmwẹ ọma ma. Yes, sir. Iye. Sokpan ọkpa nọ, Osanobua wẹ ne I khama wẹ, ọ wẹ ne u gha mwẹ ẹwaẹn. Osanobua wẹ ne u gha mwẹ ẹwaẹn. Ọ wẹ emwi oghọghọ ọrọre ọ bu ruẹ dee, ne agbọn ro ne iran ya khian orria ye ruẹ egbe. Lahọ, ka na erhunmwu gie emọ, te ọmọ rrọọ ne ọ rre isi, a ne ọ rre owa, a miẹn erhunmwu nẹ, I gha vbe gu ya mu erhunmwu. Sokpan ọkpa nọ, emwi hia fẹfẹ ne I miẹn, ọ wa gha ta ladian, gha zẹ te a gha gbe ibiẹ rrie Jesu. Osanobua wẹ ne I khama ruẹ, ya vbe gu ya mu erhunmwu. Ọ ma ye, afiangbe Osaguẹ rrọọ, ya vbe nẹ mwẹ wẹ, I sẹ evba. Kọ ye. Ọ ma o. Iyanmwẹ o. Iyanmwẹ oyin. Sister, sister Zegbuwa. Sister. Iye mwẹ vbo, iye vbo? Yeah, yeah, sister Zegbuwa. Ah, Silva, mommy. Kọye. Egbe vbo? Kọye. Maye. Wa so wa tọ ni, lare, lare. Lare, wẹ luggage nọ kẹ, wẹ moto. Honey, come. Baba. U wa fi werriẹ mẹ. Wa fi werriẹ. Iye, wẹ da vbe ne ẹvbo ebo, wẹ da na miẹn vbe ẹvbo ebo nọ. Ye Sabo. Wa fi werriẹ. U miẹn evbare, u ma miẹn evbare vbe ẹvbo ebo te uwa mu si. Sister, ke uwẹ wa mu si, ma miẹn ikpẹkpe egbe ya wa chẹni. Ke wa khian dẹ ekpekpa, wa rre emwi iran dede egbe a rrie ẹvbo ebo. Gunẹ. Ah. Lele, lele, ye ẹvbo ebo. Da ye wu wọn sẹ ẹvbo na. Iye ghe. Iwe ne ọ wan nẹ kherhe. A lele okhu. Lele ye ẹvbo ebo. Ye ẹvbo ebo. Iye, iwe ne ọ wan nẹ kherhe, ọ ra ma sẹ ọna nẹ kherhe, ọ tie a die ẹvbo ebo. Sisi invite ẹ all day. U ke muẹn, ọ ke wan, ọ ke muẹn. Mẹ a sẹ do, mẹ a ota do. Agba. Je, ọ vbe like emwi ne ọ ma o. Iye, ọse mwẹ ne okpia na khin. Ọdọ ne a wa rọnmwẹ. Na khin na ma wẹ ọ gba vbe rre ẹvbo ebo. Kọyọ. Ẹvbo ebo vbe ye? Wa gba rre ẹvbo ebo? Kọyọ. Kọyọ mwẹ, Bright. Egbe ye puko, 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 puko. Vbene bread ne na gbe mu rre vbe ẹghẹ ni. Bread ne kpẹkpẹ bu ni. Bread na gbe mu rre vbe ẹghẹ ni. Ye egbe ye. Iye kọ. Vbe iwinna ugbo vbe ye vbe dian. Awinna. Idẹghẹ. Wẹ, mẹ ye ugbo mwẹ bu ọmwa, ugbo mwẹ rre evba. Idẹghẹ, sẹ ne u vbe ya miẹn esan wa rrie ni. Iye wa kpa gbe de igbe, de wo kene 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 iye kpa ni. Asọn ne ọ do la wa, iye wa miẹn na. Ugbo. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ mu gbe ẹvbo ebo. Ẹ mu gbe odọ. Ẹvbo ebo ma mu gbo. Mu gbo vbe ẹvbo ebo ka. Because ukun ọkpa nọ, iye vbe na vbe gbe uwa na, na na wa miẹn esan wa rrie na. Ẹ o, te wa mu ugbo. Ma mu wẹ, de wẹ hin ya e, usukọ ma ma gbe uwa wa. I, ma wa mu ugbo ye. Rhunmwuda, a wọ mi lata mu ugbo, rhunmwuda, o kẹ fi yan di owa. Oko mwẹ. Iye. Ọma, imẹ ghẹ. Ide ya wẹ evbare ne uwa. Wa kia la wa. Iye. Stew nene mu bẹghe ni. Stew abara. Ọgha abara. Ya lẹ nu ẹ. Ise nọkhua na wa mu ẹ. Ya lẹ. Wa ya ẹ o. A ma ye fua o, stew abara ye ọmọ ni o. Wa ye evbare. Zegbuwa. Ma je. Ilẹ nẹ nian. Dẹghẹ, obọ wa kẹ, mẹ lẹ, ọ kẹ sẹ vbe nian ba. Ẹ rẹ nọ. Dẹghẹ. I mu fry ọkpa. I na mu ẹ. Brother, mẹ kọ ikujẹ, ikujẹ ẹko fún mi. Ẹmwata Zegbuwa gele wa ta wẹẹ, evbare iyẹn ọvbughan nọ. Kugba keghe ọ ya so vbe ẹvbo obodo wẹẹ, emwi sẹ evbare iyẹn, emwi sẹ evbare iyẹn. Edanmwẹ lele emwi otọ ẹre nẹ. Ma hama wẹ. Wẹ sẹ ye. Especially stew abara na, I wa miss ẹ ka. Ma vbe sẹ Esosa fi evbare otọ. Ma rrie evbare wẹ, o. Zegbuwa nọ mwẹ. Ọre ma sẹ ọfo ya ene. U ye fo evbare otọ. U ye fo evbare otọ. Ana wa rre igue na. Ti fuẹ o. Okay. So that we bobo dọ ni. A miẹn egbe ne na vbe otọ. A miẹn o. Izẹ ro nọ. Yi, izẹ wẹ miẹn. Evba na miẹn odọ ni. Fertilizer, a kevbe iran. Ọ vbe fertilizer. Ibo ife ne guọrọ. Honey. Amen. Thank you. Iye, ọse mwẹ ọ gele ikpan wa khuẹ. Ọ rhie Ẹdo. Ẹ tọ ima ikpa ọ rhie Ẹdo. So egusi ọghẹ ne ọ rre, ọ khian dispatch ẹre ne dada ọghe. Wa te vberriọ ne iran viọ. Iran mu hẹ ne ọ mu rre. Ẹria wẹ vbe ebo dọ. Wọn kpakọ wan die owa. Avbe ọse ni rre do avbe die hia vbe piọ ne ọ gu ma vbe ga na. So, Ni wa vbe kpa nian, wa vbe aro wa han vbe gie uhunmwu rre. Ọ dẹlẹ iye viẹ nian viẹ rre. Ee. Wa i gie odẹ ma ya sẹ wẹ igue ni ye. Ẹyẹn a gualọ wẹ do. Eo, evbare na, ọ gele wa la mwẹ sa giẹn ye. Iye tu ma. Ẹ, wẹ ke kpa, u yan rẹn mwẹ. Ẹ zẹ koko wẹ. Wẹ wa lẹ nuẹn. Wẹ wa. Mẹ ma eso wo tọ nuẹn nian. Ọfọ. Ahan. Ya eso wo tọ nuẹn o. Ah, wo tọ nuẹn. Ọfọ wa sẹ ghe nene. Ẹ, ọfọ yọ. Ọkpẹ ni kiri ni ri egbe wa ni ọkpẹ, ọkpẹ. Ah, no, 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 that's good, that's good. Yeah, bye bye. Wẹ, ilẹ, ena ko mọ ekula. Ilẹ ye, yọ, yọ, ọre kpọtọ do wo wa. Lẹlẹ ye. Wẹ, ekula, ni ma, emi to suma do, dọdiọn wẹ. Wẹ gbọ ne ya gha ni ma. Kula. Kula ya gha ni ma. Mẹ wa mu wẹ lele egbe ne u ya lẹ gbọnọ dọ. Sister, mẹ ko yọ. Sister, wo change. Iye wa mo si e. Sister, forgive me. Iye mwẹ. Osanobua. Ija. A miẹn emwa ni wa sinti ye. Sabokhian, dede ne u rre. Ọ rrie odikpẹdẹ eha nẹ. U ma na sẹtin so, u ma vbe do tu ma. Emwi ne ọ sẹ ne ima na rre, wẹ a da rre vbenian na. Chance mobọ rrọọ vberriọ. Ọ sẹ ne ima na rre. Sister, wẹ ye mu wẹ musi musi. Sari mẹ unu wẹ na. Unu wẹ na wa ye gue wẹ. Eh, brother na. Boyfriend mwẹ nọ na. Brother Bokhian. Ọtẹn mwẹ ne kherhe na hin. Come, brother. Sister, give me musi. Sister, you know what change here? Kenu vbe ya ru mọ vbe sẹtin vbe tu ima. Ẹ worry, mẹ miẹn obọ, wẹ, odikpẹdẹ eva, ikpẹdẹ a, Nene ya rre. Ẹ worry, ma na vbe sẹtin. I gha rre, mẹ miẹn obọ, I gha rre. Na, eh? I gha rre. Ya rre, ya sẹ owa vbe akhuẹ. Osanobua. Sister, give me one. Sa wa viẹ na mẹ oke kpa o. Italẹ mẹ rrọọ, iyan. O ma na, bye bye. O de ya rre do tu wa. I de ya ya tu. Bye, sister, bye bye. Bye bye o. Sari mẹ. Ọni wa ẹnwẹ nẹ, unu ẹ gha pe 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 pe. Yọ nẹ. Iyo, agbọn na ya, iran wa gu uwa. I wa gie Osaremọ ne usi wẹ, rhulẹ rhie emwi gie ọmwa mẹ o. Rhulẹ rhie emwi vbe ne u do kpolo owa mẹ, u do kpolo ena na, wa gbe ihuan na mẹ. Erriọ na ghe egbe ma sasa vbe ye te kpolo. I ma ghi miẹn Osaremọ, ha? U vbe gie ọmọ uhunmwu miẹn vbene u ya gie ọhun. Ọ gha rrọọ egbe mwẹ. Ye, ye. Mo khin. Ye, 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 o. Mudia nẹ, ye, u i sa Izengbo wa. Izengbo wa ne ovbi ọtuẹn, ne ọ rre ẹvbo ebo, I miẹn ọẹn. Izengbo wa rre. Hey! Ye, ye, wẹ miẹn Izengbo wa. Hey! Wẹ miẹn te ne ọ mu ye uhunmwu. Ye. Sẹ nian, u gha miẹn emwi ne ọ gba kotọ egbe nana ni gba kotọ na, eh? Hell! Ọ ghẹ ghi mose. Iye mwẹ, wẹ miẹn, iye wẹ Mister Izengbo wa. Hell! Ẹvbo ebo ma gbe o. Afianma, wẹ a kha wẹ typhoid nọ. O, ye ite wẹ typhoid, mẹ ta mu wẹ typhoid. Wẹ Mister Izengbo wa. Izengbo wa rọrọ ẹvbo ebo, ọ miẹn. Ọ i na wẹ typhoid nọ. Ye. Gọe, I like evba ma, ọ ma mini wẹ I ma miẹn ta. Izengbo wa, mẹ wa miẹn irẹn, a vbe eva na, ọ tama wẹ. Oye, mẹ ma tota na. Ija, ije ya to ghe, mẹ ka vbe sẹ, mẹ ka vbe to ghe. Ehe, Izengbo wa, ọ wẹ nọ dẹ, abi ne dia. Oye, nọ dẹ ọ wẹ irẹn rre. Heu! Izengbo wa. Hey, a te vbe Egbera mwẹ nẹ, egbera mwẹ nẹ. Egbera mwẹ nẹ, kegede, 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 egege. Wọ wa do mu na. Hey, wọ wa do mu na, yọ ghe do mi. Yo, mi mwẹ. Osua vbe mwẹ. Wọ wa suọ wa ba khama vbe uwu rre, erha wa ya ru lẹde. Egbe vbe ebo kan mwẹ vbe mwẹ. Ye bu uwa. I wa ghe ọtẹn uwa ru lẹde. Iye, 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 iye. Uwa miẹn Izengbo wa, uwa miẹn Izengbo wa, ẹ wẹ ya lẹde. Eya. Kota ne odẹ ọre. I na wẹ ke irẹn kọsi ọgba rre, I na wẹ ne I ka, vbe gba oghi han nẹ. Ọ sẹ headmaster sodọ nẹ. Oko vbe. Ana wẹ a zẹkpẹ ban, a gha sodọ. Wẹ te uwẹ wa khian rre vbe iye mwẹ ne ọ na ma wa gbọn. Eba gi vbe odẹ rre. Emwi ya rọ ye. Kpẹkpo nẹ a vbe ma. Ẹvbo eba gi ẹvbo ebo rhie rhie gbe. Ọ ma, I de emwi sọrọ le vbe rre de ni. Okay. Ka vbe manage ọna nẹ. Ẹ, wẹ nẹ, ẹdẹ ne ima rre, ya gualọ emwi kherhe rhie ne u ya zẹ ẹkpo yi. Wẹ so vbe ru. Ẹ, Osa, wẹ se. Wẹ se. Mo wa mu na. Ẹ ma gi mi, ọ ma lele ẹre. Ẹ, ọ ma gbe kpo. Ọ ma gbe kpo nẹ. Ko nu rọ eva nẹ nẹ. Ma gbe obo. Ọmọ ma wa gba sodọ. Ma do mi o. Ọ wẹ se wa ko. Yo ma gi. Ya. di mẹ sẹ, e di vbe viọ Maggi ni mẹ nẹ, ọ ma na vbe mu ukpọn na ni mẹ di mẹ. Maggi ni ma viọ mẹ wa di mẹ. Si ya ete, a gbe kpẹti, a ma gbe kpẹti. Vbene a na miẹn ọma, u ma họn emwi zẹ egbe uwa vbe ẹdẹ nọ, egbe gbe ọkhọ mwẹ nuẹn. Oyanmwẹ sotọ, ovbi iye mwẹ o, I ma miẹn zẹ egbe uwa. Ovbi iye mwẹ o, I ma miẹn zẹ egbe uwa. Ovbi iye mwẹ o, ovbi iye mwẹ o. Ọ ghi tutu ba ẹtin rẹ, ke ovbi iye mwẹ, ke ovbi iye mwẹ. I dẹlẹ uwa eva. A gha gbe, a gha gbe, a gha gbe. Maggi ni wẹ ma na viọ ni mẹ ogo, a viọ mẹ ota. Iziegbuwa. Iziegbuwa. Iziegbuwa, egbe a tie ẹbọ ne ọ to. Ohan ma mu, orhirhi ma muẹn. Emwi iyo na mu ẹvbo ebo ya fẹfẹfẹ, u na mu a dee. Iran wẹ e governor ọghe ẹvbo ebo tu mu rre, e president ọghe ẹvbo ebo tu mu rre. Emwi ne a ghi miẹn vbe ẹvbo ebo, okọ ne ọ rre ẹvbo ebo, iran tu gbe ebo na miẹn okọ na mu a dee. Iran vbe mu ukpọn ne ọ fafan, ne imẹ rhọ na vbe ma sẹ. Uwu mwẹ miẹn, u na si otọ, u na si ukhun, u na si gie iyuẹ. Iyuẹ ma vbiẹ o, mẹ nọ. Ọ ma re o, mẹ nọ. Ọ ma rherhe họn ẹmwẹ ruẹ o, mẹ nọ. Vberriọ ne ọ ma vbe wẹ ne u mu ovbi mwẹ ne u mu kpa. U na mu ukpọn ne ọ ha mẹ ho vuọn na mu mẹ. Egbuwa, wẹ khian rua do uwa ya. I ta ẹn nẹ, emwi ne ọ sẹ vbe Ẹdo ne ọdọ vbe igue wẹ khian khian. Wẹ, emwi sẹ ya si ya ne u i danmwẹ sẹ. Ah, Iziegbuwa, u gbe, Iziegbuwa, u vbe mu ukpọn ni gu mwẹ, ọ ma vbe danmwẹ. Maggi ẹvbo ebo iran wẹ ọ ghi rhie rre. U ma vbe rhie Maggi, emwi ọkpa ma rhie ba mwẹ. U ma vbe rhie ba mwẹ, ma vbe rhie ọnii. Dia wẹ egbe vbe rhie Maggi ẹvbo ebo nene ma ghi rẹn. Wẹ, ọ kha kha ọkpokpo eko nọ. U vbe khian rua ọdọ wẹ egbe ra odẹ ẹvbo ebo ne I ya yo. U werriegbe odẹ ẹvbo ebo ne I ya yo, igue ne ọ khian wa khin ma yi. Ija. Ija. Ye! Ye! Zẹgbuwa. Sasa! Ye! Zẹgbuwa. Ye! Zẹgbuwa. Ọkhi, u miẹn yan? Ẹ o. Iye. Eh? A wẹ silo silo ne u silo uhunmwu na nọ. Ye. Ṣe kabo wẹ, wẹ, eke nọ na. Obẹghe vbe. Kọ. Nibọ. Nibọ, vbe, vbe. Iye, ibẹghe wẹ. Wẹ ghi mẹ, Iye, ibẹghe wẹ. Ibẹghe wẹ. Nibọ. Iye, ibẹghe wẹ. Ibẹghe. Ibẹghe wẹ. Nibọ. Ye. Ibẹghe uwa. Ibẹghe uwa. Ibẹghe uwa. Iye. Ẹ vbe tie ọna. Ẹ vbe tie ọna na nia. Ya khian ọna, ya Zẹgbuwa. Ya khian ọna, ya khian ọna, ya khian ọna. Ọmọ la yi. Ya khian o. Iye. Wa yere owiẹ na, wa yere owiẹ na. Ọ wẹ irẹn gha gban wẹ, ọ wẹ irẹn gha gban wẹ o, I rhie eso. Wo mi de yan o, wo mi de yan, wo mi ye mẹ, wo mi de yan, wo mi ye mẹ, wo mi de yan, wo mi ye mẹ, wo mi de yan. Ọsẹ, ọsẹ, Osanobua na, ọ mu egbe na. Iye, iye. Ọ ma khian, ya rre ban. Ekherhe u miẹn na, wa te wọ hẹ ya khin. Zẹgẹ ga, zẹgẹ ga, dẹgẹ, dẹgẹ, bẹgẹ odẹ, ọ rua ọdẹ owa ya. Osanobua, mẹ ọvan ne evba rre. Eo, ọmọ khẹ obọ ne ọ vbe la mwẹ owa. Ọ vbe la mwẹ khian vbe. Imẹ emwi ne ọ ke ibo ye owa. Imẹ emwi ne ọ ke ibo ye owa. Imẹ emwi ne ọ khian ize o, ne ọ ya Osanobua, baba. Wọ miẹn fan ye na. Ọmọ khẹ obọ rre ghọghọ. Osanobua, wa vbe tie na. Wa vbe tie na, Osanobua. Honey, honey. Bright. Iran wẹ sunu edian. Bright. Oi. Ọna ghi tọ miẹn o. Ọkọ mi ra, ọna ghi tọ miẹn. Wẹ vbe imẹ nian o. Ẹo, ẹo. How manage? Iye, wẹ ya sunu ẹ? Ni mẹ o. Ni mẹ. Ọ wa yọrọ owiẹ, ọ wẹ iran ye igbo, iran ye igbo wa, iran gban wẹ. Emwi ke ivba họn. Ye, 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 ye. Avbe miẹn egbe mwẹ ya? Imẹ. Avbe ne ọ kẹ vbe obọ. Imẹ. Imẹ o. Oghọrọ la ọghe ọgbọn ya ghọghọ. Imẹ. Iye, uwa i rhie yọ na. Ne uwẹ gualọ otọ ẹsẹ na. Iwe, ekeri vbe gema, odọ kpokpo ya gema mwẹ. Iye do a rhie na. Do a rhie na. Iye, ne u la wo, kọmwa kọmwa ne uwa ya miẹn, ya miẹn iran. Do ma na winna. Na miẹn na mu a rrie do. Mu gie doctor ni a gba ghẹ. Mẹ kpa rẹn wẹ erriọ serious vbe na, wa ya kọ ẹmwẹ ni. Wa ma explain ma mwẹ sẹ vberriọ wẹ erriọ wa ye. If not, vbene I dee na, ya mu doctor lele egbe a dee ne ọ do gba ghẹ. Iran gba ghẹ. Yo. Baby, ẹ worry, eh? Yo, yo, wo lọ la wọn wa o, vbe kpa guẹ ya ghọghọ. Vbe iye mwẹ, vbe iye mwẹ. Vbene wa sunu, wa ta ma. Vbene wa ta ma, wa na, yo sunu. Yo ma sunu. Iye mwẹ. Yo ma sunu. Ọkpa ma gba vbiẹ nẹ, gbe dẹgbe o, ọkpa ma vbiẹ, ọkpa bu mwẹ, a gba wẹ. Zẹ bu wẹ, dẹgbe nẹ. Wẹ bẹghe mẹ nẹ. Gbogbo ẹdẹghe wẹ. Ẹdẹghe wẹ. Iye mwẹ o. Ẹdẹghe wẹ. Oghọ ne ọ la owa ma gbe, iran ma gbe ya o. Oghọ ne ọ la owa ma gbe ya o. Na Osanobua, I ka wọ ma ya. I ka wọ ma ya. Oghọ ne ọ la owa. Ẹgbẹ ya o. Oghọ gha vbe rre ma, ẹvbo gba ghọghọ. Wo sẹ mwẹ. Imẹ ke ne iran yo. Ya vbe, ya vbe, ya. Ọ wẹ ne a gba rhie ma, a gba rhie atita. Ọ wa mwẹ ọghọmwa ne a vbe yo. Ọmọ khuẹn. Mẹ tobọ imẹ a wa vbe yo. Ne I vbe a khian ladian nẹ. Iye wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iye wẹ sẹ la wo wo, ẹ vbe yọ la wo wo, egbe wọ vbe rẹ. Wo wo, ẹ vbe yọ. Imẹ emwi ne I wọ ma re, imẹ emwi ne I wọ ma re. Ọmwa rhọkpa ẹre ọ rọ ya ta nian wẹ emwi ne I ru irẹn. Ẹro, ẹro. Evie, evie, Osa wẹ, Osa wẹ mọ. Evie. Osanobua. Iye, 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 iye. Eo, iye o. Sister. Iye mwẹ o. Wa te rhie vbo? Te ma wẹ, uwa gha rhie oko wa, ne u gu mwẹ, ne I kpeke na rẹ ki. Ya yọ. Ghe na, u yọ biẹ egbe, ah? Dọnọ na ji. Eo, Mister, Mister, I ka tama uwa, gha rhie oko wa, gha tama mwẹ. Ne a rhie wẹ jo. Arowa yi. Arowa vbe dian. Ire dian, ogieva mwẹ. Ire gbuwa. Kota mwẹ yo, ohan mwẹ fua. Iyosa. Erighi ye o. Oghọghọ ne ọ la vbe owa, vbe agbọn ma gu mwẹ ya ghọghọ o. Oghọghọ ne Osa rhie mẹ, vbe agbọn ma gu mwẹ ya ghọghọ o. Ọmọ kẹ obore, ọ do rua o. Uwa ghi khian vbe ọre na? Ọ vbe owa. Uwa ghi khian vbe ọre na? Zẹgbe vbe owa. Ya khian hẹ, vbe a ghi ye. Vbe a ghi ye. Vbe a ghi ye ni rhulẹ rrie. I gha ru Osanobua, a ru Osa ẹghẹ. Emwi ne I wẹ ne I tama wẹ na, I zẹ egbe ọre mwẹ. Ọmọ ọghe baba ọkpa ne a rhie wẹ a rhie. Ne oghọghọ miẹn na rhie gie owa wẹ na. Emwamwa ne khian mwamwa ya fẹ, ne hia miẹn na kuan. Wa mẹ ne ọ bi. E baba ni, ọ sẹtin wẹ nẹ. Mu. Iye, iye agbọn yi a. Iyosa. Osanobua wa ya ghọghọ. Ogie a fe khian. Wo, ọba, ya, wo, a kue. Baba, koyo. Iyayi ne ọ ma ẹre nọ. Ẹ ne ọ ma wa nọ, baba. I ma sẹ emwa ọse mwẹ na. Eso wa re, emwi ne ọ la gberra ke kpọlọ ugbe. Emwi wẹ ne I rhie gue baba, u la wowo, ne u gu ima ru ẹmwẹ wẹ ọse emwa na nọ, a miẹn afiangbe rọ. Ọbokhian, vbe ọ sunu? Baba, ghe mwẹ. Fan uki ọfọn wẹ. Ee, baba. Baba, ghe mwẹ o. Wẹ ọghọ ne ọ la owa vbe ma guan ya ghọghọ. Orhiọn ne okhuo kẹ obọ rre. Ẹdẹ wa gbe ovbi ọkpa. Ọ vba yọrre, ọ wẹ iran gban wẹ. Emwi ne I ghi họn, iye, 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 aro mwẹ, aro mwẹ. Vbe ọ rua o, ọ wẹ vbe de ye aro. A vba ye mwẹ vba. Erriọ wa sẹ. Erriọ wa sẹ. Erriọ wa sẹ, baba. Ọgbo, ọgbo, ọgbo unu na. Ọmọ, ọ wẹ emwi rre, a ma miẹn ekhọe ruẹn. Ne I nẹ enikaro, vbene a gha, okhian ne a gha khian vbọ. Olokun ne ọ ba Isago ne ẹbọ wẹ, ẹbọ vbe obọ gban. A bẹ vbe yo. Vbe a tie ọmọ nii? Izigbe uwa. Izigbe uwa nọ. Ọ wẹ obọ ẹre khin egbe ne u ghẹ bọ ẹre nii. Rhunmwuda wẹ egbe gha kpa eni ye ra ye, wa miẹn ẹghẹ Izegbe uwa vbe ẹmwata. Ẹn, ọkọn vba nọ. Ọbokhian. Eha wẹ ne uwẹ do. Ee, baba. Ọ wẹ vbe ọ gbe ekẹn, ọ rhu ekẹn. De emwi ne a gha re ne a ma gha ẹse? Ọkpa wa mwẹ rrie. Ọ vbe kpa rrie igho rọ. Imẹ na, imẹ na gba, I khian ye egbe khian. Otọ gbọrọ, a ma do gu wẹ si otọ gbọrọ wẹ. A ma nu mwẹ dọkpa. A ma tie dọkpa wẹ, a do, a gha emwi. A ma gha emwi rhọkpa rhọkpa, baba. Dọmọ, rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ gbe ekẹn, ọ rhu ekẹn. Ẹko ma yọ a, ẹ i mẹ ne ọ yan igho hiehie. Rhunmwuda wẹ emwi ne a gha re, ne a rhie na ghọghọ khian, ne a ye rhie na vbe eso, ọ wẹ ẹko ma viẹn, ọ ma vuọn aro. Evba ẹkhẹ ẹko la rre, evba ẹwinna ye. Rhunmwuda wẹ ọ rre akhara ne a ta na, akhara vbe ọ ye. Osanobua mwẹ. Ai, ghai. Do a na ghi rhie iwinna na ne ọ mwẹ ọsẹ, ne ọ ma wẹ egbe a de ne ọ do rhie. A wẹ egbe a de ne ọ do rhie. Rhunmwuda wẹ. Ẹrhu ọma o. Iyo ẹnẹ, irọ. Wa ghẹ ru na, wẹ ọmọ na rran egbe ghi rran. Ọkọn nọ, a i miẹn oghọghọ vbọ, vbe ọkọn vba. A gele miẹn oghọghọ, I nọ wẹ, ẹ o, rhunmwuda emwi ne a dẹghe vbe umudia, rhunmwuda erhan nọ rre umudia ka dẹghe, ọ wẹ ne u ghẹ nẹ wẹ I ke iran tie ọban nuan. Ẹ o, ọ gha lọghọ. Eke ne a na mu egba, evba sẹ mwẹ egbe. Eke ne a na mu egba, ọ sẹ mwẹ egbe, ọ sẹ mwẹ egbe. Iyobọ ọkpa ne I gha sẹtin ru, I gha yo ya rinmwian. Iran gha ya la ekhue mwẹ, gha gie ọmọ na guẹ. Ovbi ẹghẹ eso ne ọ ma kpẹgbe, lahọ, u rhie ẹghẹ. Ne I ya rinmwian ima, ne I ya rinmwian iran na, rhunmwuda wẹ eke ne a na mu egba. Iye, uwa ghi khian vbe eke uwa yo, ọghe obọ ne uwa yo, uwa khian ẹre. Zẹgbe ọnii mwẹ. Iseva. Ẹmwẹ ne ọ gu ẹre guan. Dọbọ ne ogieva rhie a rrie. Iseva ni. I do gu ẹre guan. Wẹ ghe ne ọ sunu. Ọ ghi viọ akotọ. Ọ wẹ emwi ne ọ gbe kẹn, ọ wẹ kẹn ọ ye. Ọ wẹ ẹko ma iyoha, ẹ ma nọ yan igho. Ọ wẹ ne a fian na, ọ wẹ ọ ma sẹ. Ọ wẹ ọ gui khian. Emwi bun ne ọ ta lọ Ẹzẹgbe uwa. Wẹ na ne ọ la wo baba, ma hẹn wẹ na. Ne ọ gu mwẹ, ne ọ la wo ne ọ gu mwẹ wẹ, ọ wẹ ọ ma. Ọ wẹ eni ẹghẹ, mu ya gbe otọ. Ii, ọsọ kankan. Ọ wẹ eke ne iran na mu ẹgba, ọ wẹ iran sẹ rẹn. Ọ wẹ iran sẹ rẹn. Ọ wẹ iran ya rinmwian ghe. Iran ya rinmwian ghe. Dia họn. Ọ wẹ iran rinmwian na họn. Ọ wẹ iran gie ogieva mwẹ. Ogieva mwẹ tama mwẹ. Ne ọ si ẹvbo ne ogieva mwẹ tie mwẹ rre. Ẹre ọ na ru baba. Eni ma miẹn sẹ. Oh. Sister, wa ma gba ga mi. O eghe, o eghe, wa gho mi, wa ghẹ, wa ma gha ẹse na. Gha ẹse ọsi ẹzọ. I ma emwi ne ọ ma gha ẹse. Ya, egbe wọ mwẹ. Ọghe ma gha ẹse. Ghẹ, ọmọ wa ma gha mi, ọmọ wa ma gha mi. Ọmọ wa vbe rrie. Ogun mwẹ si otọ gba wa vbe rrọọ. Eo, ẹvbo ni gha ye vbe otọ ni, igho ni vbe avọ ma re asa. Emwa rhọkpa sa ma mwẹ ma do mwẹ. Ma vbe Esther ma gui, Esther ne ọ mu mwẹ travel, ma vbe ma gui, ma vbe ma gui, ma vbe ma vbe tie owa vbe te emwi ya mẹ, ma vbe ma gui. Mẹ ne ọ khian ẹse vbe uwa o. Mẹ ne ọ khian ẹse. Ọ na gha mwẹ ghi tọ miẹn o. Eya viẹ, eya viẹ, ofu. Mọ saba winna, ofu la o. Eya viẹ la o. Ofu la. Baba, agbọn agbọn na vbe, agbọn agbọn na ghi na, wa ghi tie ẹre ye wa, wa ghi tie ẹre ye na. Ẹvbo. Bright. Bright. Okhian. Hey, Bright. Yeah? Sa wẹ si o. Okhian. Koyo. Eh? Uki ọkpa wa ye na. I ma ghi ya aro mwẹ kan wẹ ke ẹdẹrriọ a dee. Wa ghi ye. A mu mwẹ fua ẹ. I ma mu wẹ fua, ẹdẹdẹ gbe ẹ. Mẹ wa vbe a busy ọse. Ẹn, egbe vbo? Ẹ, bi wa vbe ma. Kọ. Yeah, ẹ jẹ vbe ye. Mama. Ever since, ihe ne I viọ rre, wa ba to yi vbe emwa ya ladian. Ẹn. So, ne dia vbe emwa na, ehẹ do ladian. Yo, sa wẹ sẹ o, kọ. Emwi ne ọ rre evba wẹ wẹ, ọ vbe kpẹ ne ima ru wẹ rre. Kabọ. Above all, ticket ne imẹ ra sa yi, ọ vbe go and come ẹre nọ. So, the date ọ sikọtọ nẹ na, ẹ na wẹ kẹkẹ ne I vbe do gu ẹre hẹn. Mẹ te vbe zẹ igho vbe ya the ticket, ọ kẹkẹ ne I lu return ticket ne ọ rrọọ ni. Ṣé you understand me ya kha? Ẹ, to khian kpa. Vberriọ ni. Ẹ, wẹ te a pass away a, at least wẹ ticket ni dẹ nẹ, ọ kẹkẹ ne I lu ẹre. Sure. Let me say, na nu avie yi. Thank God wẹ, you know, soon wẹ, family wẹ, owa ni wẹ na do soon. So, kẹkẹ wẹ akpọn sa wẹ. I thank God for that. The thing is that the truth, time from time, eh? From time to time, yeah, I try and call you, okay? Okay. Right. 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 Brighty! Bright! Iyo! Sister. Iyo! Vbọ sunu, a guẹ? Iyo! Ọni sẹ ivie, vbọ ru, vbọ sunu? E Bright, e Bright rre. E Bright, e Bright, ẹ. Yẹn vbo? Ọmọ mẹ, mẹ nọ sunu. Ọmọ, vbọ sunu? Bright. Yẹn na miẹn ghe Bright ma ghi gualọ. Ọ ya guan ba. Ọ ya guan ba, yẹn na miẹn te ọ wa ba ye Nigeria. Aye, aye, aye. Ivie, ọni sẹ la wo wo. Ghe, iye wẹ rhie ya viọ wẹ, sokpan ọ rhirhi a ye, ivbi ya dọlegbe ima. Osanobua ne ọ ka rhie Bright rre, ọ dẹ gbe vberriọ vbe rre. La wo wọ ni sẹ ivie. Ayọ ni yi, ayọ ni yi, ayọ ni yi, ayọ ni yi. Sister, la wo, wa dẹgbe do a viọ ebe nu je na, ivbi dẹgbe wa do a worst yọ, worst yọ, sister, la wo. Ayọ, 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 ayọ. Ku mẹ ghi dian ye, wa ghe tọ. Ẹ ghe ma na ọkpa nẹ, ghi. Sister, ni sẹ na, la wo. Ẹ ghe ma wẹ a viẹ. Oh, Bright. Bright. Ah. Okina. Ha, Okina. Ẹ, ẹ ma sẹ wẹ ne ọ kpa wẹ vbe a i so yi na. Ha? Ẹ i so. Osanobua kpe mẹ ọvbehe guẹ. A tama wẹ. A tama wẹ vbe ọ fo nẹ. Osanobua bẹghe uwu ọlọghọmwa ne ọ sẹ wẹ a yi na. Uwu ọlọghọmwa ne ọ sẹ wẹ a yi na. Osanobua na kpe mẹ ọvbehe guẹ. Wan, sẹ, ọsẹ, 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 ẹso, ẹso. Iye, iye ka ẹvbo dọ iye bi ti nọ wa ye vbe ọgọ ti wẹ. Ye talọ. Iyo, ya yo sa vbe ọrọ vbe iran ọdọ. Iye. Ẹ na wẹ ti, àwọn sọ ni. Yo, ọmọ, àwọn amú aro vbe. Igho ne ọ mọ ne ukpo, ọ ma ha. Ni ọ sẹ ma na gbaza ukpo na. Ọ ma gbaza ukpo na. A wa nọ igho, ẹ su igho rre, ẹ rri igho rre, a wa nọ igho, erriọ a mu iran ya aro vbe. Ẹ na kpasi iran na, mẹ ye si mẹ. Ya wa miẹn emwa ni Osa. Ẹ wo ni wa Osa. Iran gha kpolo, iran si, iran tie. Osa gbe. Osa gbe. Ha. Ka Osa da wa ye. Ẹ o, baba. Ọmọ Osa rẹ. Pastor, pastor. Pastor, pastor, bokhian. Come, brother. Bokhian. Come, baba. Iye, iye wa ye yi mwẹ ro. Pastor ne ọ rre church ru wọn odọ. Ma gba miẹn egbe evba ni ẹdẹrẹ. Kọe. Kọ baba, kọ baba. Kọe. Kọ baba. Christian brother mwẹ na khin. Brother Samuel ni. Ee, baba. Kọ baba. Kọ baba. Kọe. Kọ ra. Sawa koyo. Pretty lady. Iye, wẹ wa sẹ ne u da vbe na. Ẹghe. Ọmọ ne okhuo na ya wẹ na. Erriọ ya biẹ. Erriọ ya biẹ o, ọ ka obọ rre. Ọ ka obọ rre. Ọ ka obọ rre, pastor, ọghọ ne ọ la wẹ ma gun ya ghọghọ. Ọ ka obọ rre, ma ọ gba lovbiẹ ẹdẹgbe, ukpọkpa ma lovbiẹ yi. Ẹdẹgbe ovbi ihan gban wẹ. Sẹ mẹ ukpo ovbi ihan gban wẹ. Imẹ họn da so ye oko wa. Iye, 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 iye. Aro mwẹ, aro mwẹ, vbe I de yan aro. Iseva, ọ de yo hẹ, u miẹn yẹn, a wẹ, mẹ te nọ miẹn yẹn, ọ ha werriegbe, ne ọ ikpẹ ne ọ kpa wa rre ni. Erriọ wa sẹ na. Erriọ wa sẹ. Oh God. Ẹ i wa ye na. Wa ye na, pastor. Erriọ ya biẹ. Erriọ ya biẹ o. Ọ ka obọ rre. Obọ mwẹ gha ye. Si egbe uwa nọ mwẹ. Obọ gha ye. Emwi kere iye mwẹ ma la vbe odaro na, emwi kere a na mu mwẹ lele. Brother Samuel, obẹghe nọ sunu. A vbe zẹ vbe oso, iran mobọ vbe miẹn oso. Life is wicked. Ọna ọ vbe bọ. Iye, a miẹn ọkpa ne Osanobua ẹtin, ọ wẹ kevbe ne ima rhie ya la, ọ wẹ irẹn gha si ima ya mu sẹ otọ. Deghẹ ima na mu ẹtin yan irẹn kevbe wẹ ima na vbe ye orhiọn ya, ya gie irẹn, irẹn na mu ya sẹ ofo. Ọ vbe ta vbe ebe Proverb 23:18, ọ wẹ kevbe ne ima rhie ya la gberra, iran mu ẹre sẹ ofo. Ọ ma rrọọ ne ọ sẹ Osanobua, ẹtin ọkpa rrọọ ne ọ sẹ Osa. Iye, ọmọ na, ọ gha dẹghe vbe eni Jesu. Isẹ, isẹ o, isẹ. Iye, ọni miẹn ọna miẹn. Jesu nọ, Ọba ne ọ sẹ ọba. Ma kpọnmwẹ, ma rhọ ruẹ vbe ẹdẹ nẹ na gie owa na. Baba, miẹn ọkpa ne u sẹtin ru, ne u ma mu ẹtin yan ruẹ. U gha mu iya vbe ẹvbo sẹ ofo ruẹ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Brother Samuel. Osanobua rhie emwi ma. Iye. Ọ wẹ emwi ne ọmọ na la gberra vbe ọ gha bọ. Ọ wẹ emwi rre ototọ ẹre. Iye, u gha yerre, ẹmwẹ na miẹn ọnrẹn, ẹmwẹ ne ọ gberra, I na khama ruẹ. I na wẹ Osanobua wẹ ne u gha ru ẹwaẹn nu. I na wẹ Osanobua wẹ, emwi rrọọ, emwi oghọghọ. Agbọn ọnii ya khian orria nuẹn. Ẹ o, ghe. Jesus. Iye, osun iya ma, Osanobua gha rhie ma. Amen. Ọ gha dẹghe. Wa gia na erhunmwu. Ọba ne ọ sẹ ọba, ogie ne ọ sẹ ogie. Keke ne a na rhie mu ọmọ na gba. Ne ẹ te uwẹ ne Osanobua, ọ gha sọn nọ, ọ gha van nọ, okpia nọ, okhuo nọ, ọ ghi mu ọmọ na gba. Rikatabo, zẹdẹdẹdẹ, likarabo. Keke ne u rhie a ye. Makata si karaba. Keke ne u rhie a ye. I wẹ ne u gha dẹghe nian vbe eni Jesu. I wẹ ne u gha dẹghe nian vbe eni Jesu. Makato si karabla. Lebra kutus. Rabakate sika. Mekle kuto mazika. Lebra kato supara. Makate sikara. Lebrako. Lezikaraba. Ma. Ibẹghe. Ibẹghe, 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 ibẹghe. Ibẹghe, obọ wẹ. Ibẹghe, ibẹghe. Iye mẹ piki agbalẹ kọ. Ibẹghe, ibẹghe. E pastor, ibẹghe wẹrẹ. Ibẹghe. Pastor, wẹ sẹ? Baba, Pastor, wẹ sẹ? Pastor, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iye ibẹghe, iye ibẹghe, iye otiguẹ, otiguẹ. Ibẹghe, ibẹghe. Baba. Ẹ o. Uwẹ na mẹlẹ. Ibẹghe o, ibẹghe nẹ o. Emwi ne imẹ nọ sẹ wẹ. Emwi ne imẹ nọ sẹ wẹ. bẹghe. Ẹ, iye. A wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. A miẹn Osanobua ẹtin. Sokpan ọkpa nọ, a la wo wu ye. Kakabọ! Wa gha mu igie owa uwa, igie owa uwa, wa na mu ẹn ye Osanobua obọ. Uwu rhọkpa ya ti la owa na, esu rhọkpa ya ti la owa na. Kakabọ! Kakabọ! Ewu! Pastor, ewu! Church wẹ a ye. Ewu! Church wẹ a ye. Ọrọ da ọdọ ya da kie. Ẹ, ọrọ uwẹ vbe odẹ ya da kie. Brother Samuel. Baba, wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Bẹghe. Ne gu uwa mwẹ. Bẹghe. Ne gu uwa. Ẹ, sáré mẹ. Ah! What if you are? Sáré mẹ. Ja. Abodo, what if you are? Sáré mẹ. Je. Ma. Sáré mẹ. Bọkhin. Sáré mẹ mwẹ. Sáré mẹ mwẹ, I bẹghe ọmwa. Ah, ye. I bẹghe ọmwa. Oh, vbọ na mu gie. Wẹ te ma wu bẹghe ọmwa ẹ. Sáré mẹ. I bẹghe ọmwa, ọ guan, I bẹghe wẹ. Iye gelegele. Hey! Ye! U bẹghe mwẹ? I bẹghe wẹ, I bẹghe, sáré mẹ. Iye gele, iye kpọlọ fọ, u bẹghe mwẹ? Sáré mẹ. Joko. Ye! U bẹghe mwẹ? Sáré mẹ. Joko gele rua o. Hey! Tó ní ti na. Ye! Ati ọtẹn mwẹ gu mwẹ. Ọtẹn. Ọtẹn mwẹ gu mwẹ, a gu mwẹ, a gu mwẹ. Iye kunu ata ni. Ya ti. Ye mu je ni, ye la wo wẹ rua o. Sáré mẹ. Sáré mẹ. Emwi ne ọ sunu. Iye, emwi ne ọ sunu. Wa ọna yẹn vbe ya rre vbọ a? Egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ o. Iye, vbọ khin ne ọ sunu? Iye, bẹghe mẹ emwi ne kua. A vbe ya te o, mẹ emwi ne ọ wi sunu. Ẹ ma ọ i wa vbe rre ni nọ. Zegbuwa rre ma, rre ma. Zegbuwa, la wo ivbe ya guan. Zegbuwa, Zegbuwa. Zegbuwa da wọ bọ. Ọ sunu na. Yabọ mwẹ. Avbe Zegbuwa mọ ruẹ. Oghe ni khin. Mọ ruẹ. Gie guan, wọ ru ma o. Ye, ye, egbe mi ne u na, I ma like. Ye, gie wa guan. Ije ka, gie guan. Ije mi vbe spoke na ya sọ ma. Iwe ije ka, u gie guan. Ije, vbọ sunu? Ẹsọ mẹ gbọmọ. Ẹsọ mẹ gbọmọ mi je. Iye sọ. Zegbe ka wẹ bọrọ wa, ọ na mu kpọkpa mẹ. Ina wọn ma vbe mu Maggi ba ẹ. Ina wẹ ọ ya vbe ruẹ, ina wẹ gbe mẹ ya je wẹ bo. Hey, Osanobua. Woi. Ọni wa ya wẹ ya ru ma o. Ina wẹ gbe ya wẹ bo. Ije, ije obeghe wẹ. Ovbi iye mwẹ o, ovbi iye mwẹ o, a gha levba ẹvbo owa. Ovbi iye mwẹ o, u gha nẹ. Ovbi iye mwẹ o, u ọkpọn, ọ ma ka vbe uvẹn. Ovbi iye mwẹ, u bẹghe nian. Ye. Uwẹ, wẹ na te gbe vbenian na, eh. Ọgụ mwẹ ovbi iye mwẹ na, ọ ma miẹn gbe, wa la, ẹ ma nọ, Ye, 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 ne ye te do wẹ kẹkẹ, ye. Gẹ, gẹ, gẹ. Wẹ kẹkẹ, okay, wẹ na. Wẹ kẹkẹ, ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ. Fọ unu ẹ. Iye. I ma ka tama wẹ wẹ ne u lu ẹwaẹn vbe ugbo ovbi iyuẹ na. U na ya wo ọvbokhan ya ghe mwẹ, a wo mu mu ọvbokhan khin, a wo wẹ wẹ emwi na wa gbọn. Ovbi iye mwẹ nọ, a keghi nọkpa, ovbi iye mwẹ nọ, wa si ẹzẹ ne ma ne ovbi iye, ma ovbi iye mwẹ. Eso sẹ vberriọ. Egbe obọ kan. Iye. U bẹghe wẹ nian ye. Ovbi iye mwẹ, ẹna, ovbi iye mwẹ, you see you. Mu landisi nuẹn, kpọnmwọkpọn landisi mu nuẹn vbe ikẹ ẹvbo ebo rre. I na vbe rhie igho ni ye mwẹ vbe ne ọ vbe rhie nuẹn. Igho ni ma sẹ, uwẹ wẹ ẹvbo ebo, uwẹ wẹ wa easy vberriọ ni. Uwẹ wẹ wa easy, ẹvbo ebo ma easy. Ma bẹghe wẹ nian, ma bẹghe agbọn wẹ. Erriọ agbọn wẹ, erriọ ghi ya end. A, ọna, I ta nẹ, ọ khian gbo ẹ. Ọgbẹni, ọ khian gbo. Sẹtin gbela. Ẹmwẹ isa gboko. Na sẹ na gbọdọ ni. Otu ehin. Ẹ ma gugba. Ije mwẹ ọtun wa. Wa lele ije mwẹ. Asẹ ni je ọvbe. Kẹ, ọ wa fo vbe ẹdẹ nẹ, na ma gugba, ma werriegbe mwẹ anything. Wa wa rhie, wa wa cancel ni mwẹ ye family wa rre. Dọgbe yi. Vbene I wa rrọọ na. Ọni ma kan mwẹ. U ma bẹghe nian, uyinmwẹ tosi na. Ọ sẹ ne mwẹ sua na wa kẹ ẹvbo ebo rre, iran wa sẹ eko, iran wa werriegbe. Eso, iran ya book hotel, iran wa lodge. De 1 month iran gbe o, iran sa ye hotel, iran gha rre uwu hotel evba. Ọ wa vbe sẹ ẹdẹ ne iran kpa, iran wa vbe kpa. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ ne I na kuan dee. I na kuan dee na bu uwa diguẹ. Ọmọ te wẹ vbe tan. Iwe, emwi abẹ emwi ku iru. Okay, emwi ne ọ ghi sunu na ivbo. Okhuo na wa rhunmwuda vbe uwẹ. Ẹhẹn, la rre ne u gie akpa, I sẹtin talọ. Ye rre ne u gie akpa, gie akpa, gie akpa, si ẹmwẹ na. Ovbi iye mwẹ. Esosa la rre. Iye nọ, I te tọ wẹ kẹkẹ, iye mwẹ ma rua o, iye, ẹwẹ, u da yan. Iye mwẹ ma de.